Der erschte Schultag vun Hanns Glückstein. Ei, was unser kleenes Mädche feschtlich heit zurecht is gstutzt. Guck, 's hot ach e neies Kleedche un sei Nas is frisch geputzt. Gsicht un Händcher blank un propper un die Aache blitzen hell. Sauber wie en Champagnerstopper steht heit do die klee Mamsell. Schläppcher uf'm Käppche danzen, un so luschtig is sein Sinn. Un was hot's en feine Ranze mit me Feddrekaschte drin. Ui, was unser junges Plänzche heit so froh do anne geht. 'S wackelt stolz als wie e Gänsche, voller Lewensluscht un Freed. 'S kann schun zähle bis uf 30, 's ABC kann's ohne Bock. Angscht? Vor wem dann? Is es fleißig, braucht de Lehrer doch keen Stock. Sodele, jetzt is es fertig, dabber jetzt un nix wie los. Abschiedsträne? Wart, ich schwer dich, unser Mädche is doch groß. Guck, jetzt lacht's, de Ranze kleppert, uf de Gass e Mordsgewuhl. Lachend unser Mädche geht heit 's erschte Mol jetzt in die Schul.